овощje ili ima i zelenčuk. A koji zelenčuk, kako nekoj da dođa? Zdravo, drugačenja, ja se vikam Nikola i su moje drugačenja sam radnje od Pazar. Sakate da malko da se poigrаме, pa vi ги погожаме, а вие да погодувате. Телекана сме царовено и сочно, от него се прави салата. Що е той? Хайде покорите. Царовен патлиджан. Зелено или цървено? Може да биде благо и луто, а от него се прави и айва. Що е това? Айде погодете. Цървена пиперка. Вие плакахте ме в голата градина, но нас не можете да ядете само с готвени. Кой сме ние, дай знам. Зелка, морков и краставица. Браво, вижте, се пак погодихте. Нас не ядете свежи, а с нас се прави зимни. Защо мислите? Кой сме ние? Зелка, морков и краставица. Браво, вижте, се пак погодихте. И ние сме зелени. И ние може да си радеме. Свежи, изготвени манджа, супа и салата. Аз да те приготвя кой сме ние. Лук, Бораня и Магданос. Добро, вижте, се пак погодихте. Така е, се си знаете. И да ви кажам нещо. Ова зима да ядете много овоще и зеленчук, за да бидете здрави и да пораснете големи.
Ipak se odnosu. Kako nekjesla, ti te spiraš kraju sa zima, a ti minus i hej. Poreka, greć, povijesti je već počela mene kare. Otpusti jesenje, neke bito. Mola da mu staram, dajko se znaj. Mnogo sam ne se prizi, što se jade, dođe zimu, te snega te nakrije. Dobro, Ververičke, slušate ga si bila mnogo vredna i zato, a od mene ke dobiješ jedna polna košnička s orešćinja i ješničinja. Ajme, poveli Ververičke. Dobroga nesunke, dovedu nije. Tetka Jesenke, gleda mi danas su nešto podgočila. Eve, poveli zajko, za tebe imam jedna polna košnička s omorkovi i zelka i da sediš zbog muška da nešto te mogu levo desno, zašto volk od šeta može da te izede. Ti gledam tetka Jesenke, mnogo ti bude da slovi to i da mi ljubim da gledam paštete četa. Вода, пошуплена една синапла кутичка, Вервеличка влезна. Оле си глава, успешна, има сладко си ги яла. Да, време е и аз да замина, защо ме чека дълг път. Довидуване! Солоные огранки, шуш, шуш, капаны разланки. Шуш, шуш, я что же машушка, шуш, шуш, истории садушка. Шуш, шуш, солоные огранки, шуш, шуш, капаны разланки. Какая esta sinfonía, como pregasna melodía, dentro dos nada perder, a ese nivel dirigir. Cada es esta sinfonía, como pregasna melodía, dentro dos
pozdravim ga, sobesnike pozdravim. Buona giornata,